Yn Siop Antur, mewn ychydig funudau fydd Elfair Grug Dyer yn chwarae'r delyn yma. Mae yna griw wedi troi fyny, so da ni'n falch ofnadwy bod yna gymaint i ddod i gefnogi. Mae Elfair yn gwylio mynytho yn hyn, ond erbyn heddiw yn gweithio ac yn byw ym Manceinion, wedi teithio holl ffordd o honna bore yma i chwarae ni heddiw. Fe enw wedi Elfair, a fi yn rhoi y cyngerdd heddiw ar y delyn yn Antur Stiniog. A oedd yn braf cael dod i'r caffi, dwi rioed wedi bod yma blaen, awyrgylch neis iawn ac yn braf gael gymaint o bobl yma. A diolch i Ganolfan William Mathias am drefnu y cyngerddau. Wrth gwrs o'n i'n disgybl yn y Ganolfan, felly mae'n wastad yn braf cael dod nôl a gweithio efo'r Ganolfan. Dwi'n gweithio i Ganolfan William Mathias yn Hanarfon, a ni sydd wedi cynnal y cyngerdd hyfryd yma heddiw efo Elfair yma yn Antur Stiniog. Nod y cyngerdd oedd gallu dod i cymunedau sydd ddim fel arfer yn cael cyngerddau fel hyn. Wel, gathon ni brawn anhygol, chwarae teg. Oedd yr chwarae'r yn arbennig o'na. Chi be, sa hwnna yn digwydd, gyda ni gael badig bob mis o hynny. Wel, sa'n werth y byd bysa. Bach gwahanol bob mis, de. Dwi'n mai chwarae piano neu beth bynnag. Sa'n ffantastig, de. Sa'n anhygol.